Kardom don marli atum. Lasi ilitum talent pu ahormu abang ke arta kedo pupe, arta kave pupe. Lapen penang an atum ke a-talent abang keklangder chot titi. Lasi non malom ilitum thekponlong Karbi atum angbong sitame penang an arleng kesar atum ningkan 50, 60, 70 arta atum abang talent kachepaklang kam nangkethelo. Pi apotlo pulotangte alangtum sitame non abang ke rat athengno, rat along klam along, ahongjai along, alangtum sitame talent abang chepaklang tungduk ta theklo. Lasi lahai talent sitame thek atum si thek chot. Neli asonson ke ave. Neli akaprek kaprek lam heloi nangpo abang heloi thek ta thek mene. Setame album shoot nangji pu abang neli ke shoot longle pinlang, shoot ta shoot thekthe. Lapen ke labangso talent abang ave, ma dokok ta thek, mo neli sitame kesar apor hedi labangso talent abang nangchipur dun ta thekji. Sitame non amat abang neli labangso talent abang ke chipur thekthelang. Pi apot ma pulotangte, lapuson lo abangte neli ke expression ta pi thekthe, ingko dun ta thekthe, lip sync ta kori dun thekthe, amatsi hedi. Si non malom abang ke penang an atum abang ke kajealous un sitame dolo. Kopi apotlo pulotangte penang an atum alangtum amang, mate alangtum a-dreams, kaheman, alangtum aning kamatha, ne ta lapuson shooting longte, lapuson arloso pen shoot longte pu amang ke, akehai Samsing Tisso si cherai lunlo pusi penang an atum abang ke pupon. Kajealous un atum penang an dolo lapen ke social media along ma penang an trending lo. Athe pi apot ma abangte alangli arta dopik aphisi alangli a-talent abang ke chipurlo. Lapen ke arta dopik aphisi alangli a-talent abang ke chepaklang ponlo. Labangso pen ajok penang an atum abang ke aning ke kephodunde mate aning kepungdun atum sitame dolo. Athe pi apot ma pulotangte alangli talent chepaklanglo, chepaklanglo. Alanglitum arta hian ningkan 50, 60 animsopi pen le talent kachepaklang kalidet. Alangli abang le ningkan 60 sitame arloso atum abang ke ningkan 15, 18, 20 lapuson saidelang. Kechengsi ke alangli Karbi Anglong Kiara Advani, kali ho, sorry, diya tha. Karbi Anglong Kaira. Alangli pensi shoot lo. Alangli ahut ke arta jumpiklang, hala Kaira abang sitame. Alangli sitame halabangso video pensi famous ilo, lapen rat atum chini ilo. Lapen ajok alangli non ke kaprek kaprek album sitame longbomlo. Labangso opportunity ke vangverve. Thik lapuson thakthak si kaprek atum aphan sitame alangli non ke opportunity piponlo. Lapen halatum sitame mathadunlo je ahoklo. Laso along klam along neli alangli pen akehai pen, akehai Semsing det de non akimi album eklang do, kaprek atum sitame hedi arta dorak dorak atum. Lasi lapuson apor ho jongsi neli chepa-viral dun thekthe mate shoot dunde pulotangte neli mo aphi akaprek a-platform abang longledet ta thek mate avarsai longledet ta thek pu mathasi penang an atum abang ke shoot dunlo lapen langme sensanlo lapen non amat theklong an ke langmepiklang. Lapen ke monit atum penang an atum ke chonghong prong atum sitame dolo labangso album mantusi ka-release pon ma pu. Neli pen jokjaklo, neli ta chonghong dinglo. Athe alangli arta dopik ta thek, nanglitum kelang pen chubireng ta thek. Setame monit ke lake kribompo, arta ke dobompo. Setame a-talent pu ahormu abang ke ilitum kebi kethi kesar pupe pusi alangli ke acting abang ke thekpik. Album ke-shoot abang alangli aning hangpikbom. Lapen ajok langme sensen saide kedamtang an sitame arloso atum pen le asapso kachingbar bedo puvoiphit sitame ke-shooting abang ke langmepikpik. Lapen animsopi atum sitame chelon jotjat saide. Lapen non abang sitame ilitum a-trailer abang theklo ponlong-etlo. Lapen ke chelon jot khangyang non abang sitame, animsopi sitame. Lapen ke labangso apot trailer pen chosi non abang penang an viral lo. Lasi non abang ilitum YouTube along langdamlo pulotangte alangli menmen penang an atum ke ale kacho-en atum sitame dolo. Athe pi apot ma pulotangte album kaprek a-thumbnail ke Semsing, akehai Semsing aphan pabonchonpo, arloso ta laphan pabonchon titi. Setame arlo video play lo pulotangte kaprek asarburaji haladak, actor kaprek hala tanta arta bai ningkan 60 bak dopo bon ho. Langme jot hala ta nanglitum langdam tha. Alangli thumbnail si kebi. Neli ta, are, parni sia si trailer release le, akimi release-etlo bon laho. YouTube along non ke pura officially pu ya le. Ber plep lo amar lo abang ke. La kalidetlo, kaprek actor abang penak lo, hala abang ahir nengtang lang anta. Ningkan 60, 70 bak dopo bon ho. Setame to langmesenlo, athe adak sitame arta arloso abang ningkan 18, 20 lom si doilang. Penang an risomar de comment pidunlo. Netum risomar atum girlfriend kachelong thekthe atum ke suri suri lang, netum ningkan 20, 25 atum kon single saide, lahai sarbura atum si ponjaplo pu atum sitame penang an atum ke aning kepungdun atum sitame do. Haladak sitame lapunon, lapunon. Talent pu ahormu ke lake anuttin si cheprek apot. Non choro nangji, akehai Semsing aphan sitame. Athe pi apot ma pulotangte alangli non saru apor sitame alangli energetic pik. Lapen ke parni si sitame penang an do ho, reel sitame nangtum thekdun longji bon, arbak tan rungkok. Penang an alangli kabor-i ason setame theklong, penang an bor-ilo. Arso bang arsem do mane alone pione chinedetlo. Setame arbak tanlo. Penang an reels semar-i lang bon. Lapen reels ta penang an thekdunlong. Lapen ke la keshoot ahut a-video setame ekdom perfect shot lo, adim abang mepik hangyang lo, scenery kadokave, lapen actor actress pen chingbar rapchit lo. Asap abang amahang abang make up chelo abang dance se pu. La setame lang mepik hangyang lo. Lasi jealousy pu ahormu abang ke bang an. Hala non alomari osomar atum ke single side a-girlfriend chelong thek vangve pu akehai abang ke. Okorjang arje keme keme, nimsopi arta kave pensi shoot-ilo, aning kekang atum abang ke dolo jealousy abang ke. Setame ansose paprangdunji aphansi neli ahin pen setame best wishes pidunlo. Ansose nangli paprang pontha. Lapen mesen mesen alam arjan ako paklang pontha. Kedamtang setame mepik hangyang lo. Ako kevang chelang setame netum aphan lapuson nangpa-entertain ponbompo pusi ning thilo. Athe nanglitum setame ningsi kepungdun jong di, kelang abang ke ning arong di, entertain lo di. Alun ta jumesen san lapen kelang ta langmesen san di don atum. Ma koson nanglitum comment song nangpitha. Lasi mo nanglitum, alanglitum setame nangkepudunsi thek cholo mo, nangli jongsi video release lo pulo tangte alangtum setame kelang ke kapaprang chengji atum lo. Lapen ke aning chetengpikpo latum. Nangli ansose la riso ejang aphan aning pacheteng tha de ho. La-ansi neli pini abang ningje ponchotpo, kardom.